Radyatörü çıkartayım sana. Bu da olmuş. Bakalım biraz yumuşamış. İstiyorsan akşam da yapalım. Olur. Güzel ekmek var mı? Ha? Yarın da yapabiliriz sabah hafta sonu. Evet. Çünkü benim biraz çalışmam da lazım, gitmem lazım. Hızlı kahvaltı. Diyeceksin ki madem hızlı kahvaltı yapacağız niye hazırlamadın? Hı hı. Ama Hı hı. Hem biraz su içmem gerek. Biber bitti mi? bitmemiştir ya. Ben kendisi bulamıyorum. Evet, 3 yumurtayla yapalım dedim. Evet. Çünkü ekmek yemeyeceğim. Ne oldu be? Bir şey diyeceğim. Şey değil mi? Volda mı? Aha. Ha olur, ne oldu ki? Yok bir şey olmadı, rezervasyon diye. He tamam. Göbeğim çıktı kamerada. Ayakkabılarım. Çünkü videoların altına alt yazı eklemek istiyordum ama şu an beceremeyeceğim. Şeyli olmuyor. iMovie'de bunun olmaması kadar saçma bir şey olamaz. iMovie'de belli başlı template ya belli başlı template'ler var. O template'leri kullanabiliyorsun sadece. Final Cut kullanmak istiyorum. Ne yiyeceğiz ya? Bu biraz bir kere daha deneyeyim şunu. İyi, göksüne güzel çıkmış. Maili iptal bir şeyim iptal olmuş lan. Anlamadım. Neden böyle bir şey olmuş? Senin adını mı yazmışlar? Çok tatlı. Aa, çok tatlı. Sos da getirebilir misin? Bardak da alayım, sos da alayım. Diyorum ki yarından itibaren biraz fazla mı sağlıklı beslenmeye çalışsak? Ne diyorsun? Biz hep bu hafta evden yedik. Ne sağlıksız yedik. Buraları sana yerinde. Kardeş şarkı mı söylüyorsun? Vanda Nora mıydı kadın? Nora. Vanda Nora. Vanda Nora duymasın. Resmen adam futbol camiasına Aynen. magazin soktu ya. Şanlara Şahsu ve Mara'nın aşkını izleyelim hadi. Nasıl nerede? Sıcacık gelmiş ha. Hı hı. Ananaslı mı söyledin? Hı hı. Yarısını alacaksın, yarısı senin, yarısı benim. Yarısı senin. Açayım mı? Evet. Ananaslı pizza seveceğimi hiç düşünmezdim bu arada. Hocam kanka. Allah Allah. İşte sonunda parça parça eder bu adamı. Oh. Anlatsana. Yükledim. Dur indi de ben onu yükleyemedim. Yangın yeri hep buralar. Ah be Icardi. Hep senin yüzünden. 4 mü ipler? Bilgisayarım güncel kullanmamış olabilirim. Ama yani telefonu da güncellemeleri çok geç yüklüyorum zaten. Ne var? Otomatik olarak güncelleyeceğim. Of. 40 dakika mı yüklenecek? 12 GB indiriyor. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. 40 dakika bir şey ben hayatımın bir anında öyle kolay yükleyemem. Ben Bak, yoğun ne bir diyor? insanım. Ne diyor bak? Ne diyor? Tıklamamış mıyım? Evet. Olur böyle. Av. Hadi şarmara mutlayalım. Al. Çok fırlatacak gibi. Instagram post attım. Burayı toplama. Çok fazla elektronik alet var. Ben gerçekten vurmadım. Bu yaptığım ayıptı.
Geldin mi? Bitirdin. Lütfen aç. Ya Ali Berk. Yetti bize. Mun. Manchester United. Manchester United. 1. Rodriguez 0. Everton 1, Manchester United 3. West Bromwich nil, Tottenham Hotspur 1. Sakın kalkma, tamam mı? Kamerayı saçma bir yere koyacağım. Hiç hareket etme. En sevmediğim şey sayısı, çöp sayısı. Ne deniyordu ona? Neyi? Filtre kahve yapan şey. Presli. French press. Ne? Press ne? Gideceğiz, yeşil çay yapacağız. Evinizde French press yoksa yeşil çayı nasıl yapabiliyorum? Sırrını vereceğim şimdi. Bu şişeyi de Live to Bloom'un etkinliğinden böyle bir şişe vermişlerdi. O kadar güzel çıktı ki. French press olmadığında bir adet cezve. Galiba her ay böyle altılı bir set alsam anca. Bir kaşık geçiyorum şimdi. Ali Berk, su söyleyebiliyor musun? Çünkü su bitti. Şimdi French press olmadığı için bunları böyle içine direkt demledim. Süzgeçte süzerek akıtacağım. Söyleyeyim mi? Çok daha pratik bir yöntemmiş yani. Resmen kendimi tebrik ediyorum. Ya ben poşet çay da çok seviyorum ama açıkçası biraz sağlıksız gelmeye başladı artık bana, o yüzden. Ah tatlım, biraz sağlığıma dikkat ediyorum da. Şimdi size Ali Berk'in yeni buluşunu göstereceğim hazırsanız. Şimdi normalde genel olarak bunu buradan akıttığım zaman tam anlamıyla bir temizlik sağlanmıyordu ve tıkanıyordu. O yüzden böyle delikli bir şey buldu internetten. Ben asla almasını istemedim ama aldım. Şimdi bunu buraya döküyorum. Şimdi birazcık çalkalayacağım. Neyse, çok işe yaramadı. Ama genel olarak güzel alet. Beceremedim Ali Berk. Mantığı şurayı böyle yapmamakta aslında. Yani burası tıkanıyor çünkü musluğun içi. Buraya döküyoruz her şeyi. Ondan sonra burayı çöp gibi düzenli aralıklarla çöpe geri atıyoruz ki musluğumuz tıkanmamış oluyor. Normalde fikir buydu da ben çok beceremedim. Burayı temizlemekle uğraş. Neyse. Hiçbir şey yaramıyor. Hayır. Sen aç mısın ya? Evet. Dın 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 dın. Dın dın dın. Yasaklı gıdalar yeri açıldı. Hani belki hiç böyle yani keyifli yenecek bir şey yok evde. Bence yeme. Ne diyorsun? Yedirmeyeceğim sana. Hayır. Hatta mandalina. Bir şey kapatsan mı? Seni unuttum ya. Adamı kelepçeleyip kanıtmış. Kusura bakma. Seni çekmeyeceğim artık. Sana benden nefret ettiğini düşünecekler. Neyse. Ayıp ayıp. Arkadaşlar şimdi ben her videoyu editlerken bir önceki videoyu kapatmadığımı fark ediyorum, saçma sapan olaylar. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz sessiz bir video oldu gerçekten. Bu sefer başarmışım. Neyse, böyle videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Yorum atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda videoda görüp beğendiğiniz bütün ürünlerde aşağıdaki linkte yer alıyor olacak. Oradan bakabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda umarım görüşmek dileğiyle. 2 gün sonra falan görüşürüz galiba. 2 günde bir, 3 günde bir falan göndereceğim bu videoları. Bana iyi davranıyormuş gibi görünmeye çalışıyor. Elimi tutamazsın. Ya. Bana çok saçma davranmış arkadaşlar. Kendisi birazcık şeker diyetindeydi.